In thlirtu nan zaten cibai. Pathian humhimnak, kilvennak le thluasuahnak nan pumpak innsungsang ah pehzom in thleng vivo hram seh. Kan theih vekin tulaifang hi leilung tlun pumpi COVID-19 phulhri ruangah lockdown kan si ih Malaysia khal tuihsun zarhpi a voi sarih rori biakinn thleng thei loin, lockdown ih ruangah caan inn lamah member siseh, Malaysia ummi pawl in caan kan hmang ih, culen thuhla kan theih vekin thaisun ihsi in hmun hrekkhat a cozah siannak in hnaṭuan on thok a si. Kan member hrekkhat siseh, kan Laimi hrekkhat khal tuzan lam ihsin hnaṭuannak a pan rero kan um. Malaysia MCO thuhla hi fiangte kan theih a ṭul in ka thei ih, curuangah simfengnak le theih ṭulmi tete lawmawknak ka nei ding ih, kan duhsakmi le kan sermi um a si len rak share sawng cio ding khalah ka lo sawm si. Tuihsun dinhmun in kan zoh si le Malaysia ah hin COVID-19 ih ruangah natnak a kaitu hi 6298 rori an si zo ih an tam nasa. Cule tuihsun hi, riahsiat za kan ti ding maw poi zet, 122 rori mithar nat kaitu an um. Culen thihnak a tongtu hi 105 an si, poi taktak. Tuihsun ah pahnih rori an thi bet sal. Pathian zangfahnak le kan thlacamnak rahsuah, doctor pawl ih pumpek awknak zarah 4413 an dam ih, tuihsun ah hin 87 damnak a cotu an um bet. March ni 24, thedgemarket.com in lockdown hi Malaysia ah pehzom vivo a si len, tu ah May ni 12 tiang hi pehzom a si zo ih, hitin pehzom vivo a si len 2.4 million rori in hnaṭuan an nei lo ding ih, cumi ih a rahsuah cu ziang a si ti si len Malaysia ah hin hnaṭuan nei lo nasa tak in a harsatnak tong kan um ding ti hi an hmuhsuahmi si. Cucu Malaysian Institute of Economic Research timi MIER pawl ih research an tuahnak si in, an hmuhfengmi an tarlanmi si. Culen cumi thu thawi pehpar aw in Malaysia ah hnaṭuan nei lo an tam lawng si loin sumdawnnak khal a tlak niam vivo ding phan ruangah khal a si thei. Culen a cozah khal in lockdown hi peh vivo a si len RM 98, 98 billion rori hi a sun phah ding ruangah cumi khamnak hrangah kan boruak hi ṭha felfai hrih lo khal sehla, lockdown hi May ni 12 tiang si khal sehla, a cang thei tawkin hnaṭuan on theih cincin on a ṭul ti khi a ruat ih, cumi ruangah si ko ding. Labour Day May ni 1 ni ah khan Malaysia Prime Minister thar Muhyiddin Yassin in sumdawnnak hmun hrekkhat le restaurant pawl tuitlawngkai ni khat thaisun ihsin on a si ding tiah thu a than. Himi thu thawi pehpar aw in hmun tampi on sian hrih lonak a um ih, kan sim cawk lo ding a tawi zawng tein, on sian hrih lonak pawl cu cinema ti vek, karaoke center, cusin reflexology center, recreational center, night club, mibur umkhawmnak, theme park hmun nuam maw, cusin Ramadan Bazaar, Ramadan tu hi an hmang rero. Cusi in sales carnivals timi conference le exhibition hi hmun pawl kha a cozah in tu hi, on a siang hrih lo. Cumi lawng si loin tlawng inn khal khar peh a si ding ih, cule sam mehnak, biaknak lam ih cangvaihnak le a bur ih cangvaihnak hi pawl khal hi sian a si hrih lo. Cule innsang pakhat hnu pakhat lenkai awk ih a bur ih um khal kha sian a si hrih lo. Cule indoor inn sungah siseh, outdoor a lengah siseh, lehnak, lehpannak pawl ih sian a si hrih lo ti kha a cozah ih a sian lomi pawl, malaysiakini.com timi ah felfai tein tarlan a si. Prime Minister in thu a than ve tein ramsung mipi lakah lungkim lonak a neitu tampi an um ih, cumi pawl cun hi Malaysia MCO tawpter thu thawi pehpar aw le a langte ih hnaṭuan sian thu thawi pehpar aw in hi a cozah in kham sal sehla a keel vekin lockdown hi um sal sehla ti a duhtu pawl in dilnak petition an sign ciamco ih 420,000 ṭha rori hin ni hnih khat sung rori ah CMCO an duh lonak hi an tarlang. Curuangah hiti zin a si ah hin cun Malaysia acozah hin tui a onmi pawl hman hi a khar leh sal thei thotho, dinhmun ṭhat lam a pan lo ahcun. Cule Prime Minister hlun a rak ṭuantu Najib khal in a tuan tuk, tu ah hin cun kan cu hrih lo rori tiah a ti ve. Cumi hi a si ruangah Malaysia ah tu ah hin sumdawnnak dawr hrekkhat hi on si khal sehla, Malaysia ah natnak hi ṭum lam a pan lo ih mipi lam ihsin nornak a na tuk a si ah hin cun tui onmi pawl khal hi khar sal a si thei thotho ti khal kan theih dingah vun sim ka duh. Culen Prime Minister in tlawngkai ni khat, thlathar ni 4, May ni 4 ihsin hnaṭuannak on theih tiin a than zo ko nain Malaysia ram sung state 14 lakah state paruk hi cun hi Prime Minister ih thusuahmi hi an pompi lo. Cumi pawl cu Negeri, Kedah, Pahang, Sabah le Sarawak an si. Cule tuizan tlai lamah khan Penang khal in an lungkimpi lo. Penang hi May ni 8 lawngin annih kha hnaṭuan an thok tum. Cumi kha Malaysia ram sung ih state 14 lak rori khalah hin paruk hin Prime Minister ih thusuah hi a tuan tuk tiah an lungkimpi lo ih anmai state sungah hin cun an hmang hrih lo ding ti thu khan sim. Cule himi MCO a lengsuah khamnak le a langte ih business, sumdawnnak hmun hrekkhat le company hrekkhat hnaṭuan a on thu thawi pehpar ruah acozah in dan khauhkhah zet thlun dingmi panga a nei. Cumi kha kan mipi hna a ṭuantu in siseh, a leng kan sukso le inn hnuai le bazar le hmun a dangdang ih kan feh tikah kan ralrin ṭul zetmi a si. Cumi cu SOP a ti, Standard Operation Procedures a ti. Cumi cu acozah in thlun tengteng ding ih tuahmi a si. Kan zate in kan thlun tlang ding khalah thil thupi zet a si. A pakhatnak ah hnaṭuannak hmun ah siseh, a leng suah tikah meter 1 maw, meter 1 hnak ih nai aw lo ding ti kha si. Ṭhimnak ah rawl dawr ah ti vek a si lo len, sumpai suah ih bank ah maw pakhat khat um tikah nai aw cet cet, dai aw cet cet ih um loin meter 1 tal hlat awk tengteng ding ti kha acozah ih dan a tuahmi si. A pahnihnak ah hmaihuhnak hman tengteng ding, kha kha hman peh tengteng ding. Ziang kha lo le a on zo si, a zalen deuh zo si ti khan daithlan lo ding. Ziangahtile kan daithlan pang a si len himi hi kan theih vekin a natnak hi a lang cih lo ruangah kan ralring lo pang a si len fimkhur lonak ruangah siatnak rapthlak sawn khal kan tong thei. Curuangah hmaihuhnak, hmaituamnak kha hman ṭenṭo kan zuam a ṭha. A pathumnak ah a tuahmi cu satpia le kutkholhnak, hleice in hand sanitizer leuh le leuh ah hman ding a si. Khami kha a thupi ngaingai. A leng bazar kan va kai ih kan ra tlun ah maw, pakhat khat kan bek ah maw kan ret lo le inn sungah cutin, cule mi inn kan len khal a si le inn tekte in hand sanitizer te mi an pe a si len kha kha tlawmnak in kholh duh lo, hmang duh lo vek um lo ding si. Cumi tete pawl kha satpia thawn siseh, cusin kutkholh fainak si, hand sanitizer pawl kha pehzom in kan hman vivo si le kan hrangah a ṭha zet. Cule palinak ah hnaṭuan pawl hrangah hnaṭuannak an luhnak le an tlun tinten zing tinte in an temperature maw, an harhdamnak ziangha a pang ti kha tah ringring a si ding. Cun a panganak ah dan a tuah hrihmi cu company lo le dawr ah khan kha an company in himi natnak thu thawi pehpar aw ih ralrinnak le theih ṭulmi tete sim zir awknak an nei ringring ding. Hi pawl hi tu ah MCO May ni 12 tiang a si ih, asinain hmun hrekkhat tu ah khan on a si ih hnaṭuan thok ding a si. Curuangah khai thil panga pawl kha pehzom in kanmah rori in kan thlun a ṭha. Cule taxi ti vek khal zalen deuh in suahvah awi a si. Tuhlan ah khan cun pakhat lawng ti kha si, tuah cun pahnih ih to a theih thlang. Hi vek thu thawi pehpar aw in kan mipi in tu ahcun a zalen zo a si tiin a burbur in, a ṭulmi ahcun ziang aw ti a ṭha. Ṭul lo ah khan cun pali panga lai ti ih thawmvang ring tuah ti vek kan ralrin a ṭha. Ziangahtile harsatnak, buainak pakhat khat ton a si len cumi hnu ih buaipi tawk cu a har zet. Mirang in prevention is better than cure an ti. Cumi cu natnak a punlun besiat hnu ih a tawlrel awk ciamco hnakin kha ralring te ih um hmaisat hi a fimthlak sawn a si an rak ti. Curuangah tuisun ni tiang Pathian in Malaysia ih kan mi le sa in kilkhawi, culen kawhhran tin khal in ralrinnak thu kan than aw cio ih kanmah tawk tein kan ralring cio. Rohingya unau pawl kan von ti ding ih annih tla cu harsatnak hmun hrekkhat ah an tong rero kan theih kha. Curuangah ralring tein suahvah thu thawi pehpar aw in siseh, kutkholh thu thawi pehpar aw in siseh, mask hman thu thawi pehpar aw in siseh, cang thei tawkin minung lam in kan ṭuanvo kan ṭuan ding kha a thupi ih, cumi rualrual in Pathian hnenah thlacamnak thawn caan kan hmang peh vivo kei uh. Tu khalah Pathian in in bawm ih, tu ah hin kan pahtlang zik leuleu thlang a si. Zingah maw, sun ah maw, zan ah maw, kanmah le remcan dan dan in hi thu thawi pehpar aw in Pathian hnenah kan thlen ding ih, cule a nat hrik khal hi leilung tlun pumhuap ah himi hi rori a ṭha a si ti hi fiangfel takin hmuh a si hrih lo ih, a si hi von hmuh fel sisehla cun leilung tlun ah hin a zuar khong bik si khal a si ding ih, 7.678 billion leilung tlun ih a ummi pawl kha ramtin ah kuat a si thluh ding ih, culen himi a vaccine hi rori hi a ṭha a neh a si ti hi si felfai takin a um sisehla cun, zalen takin ziangtinkim kha tuah le thlah awk a si thlang ding a si nain, tuihsun ni tiang hi a ṭha an test ti hrawng a si, felfai takin hi rori hi ti hi a um hrih lo ruangah kan mipi pawl khal Pathian mithmai zoh in ralring tein kanmah lam ih kan tuah ding, kan tuah ding ih, Pathian hnenah doctor pawl hrangah siseh, thla tla kan cam peh ding. Culen hi dinhmun ihsin Malaysia ih kan mi le sa zate hrang khalah theitawkin thla hi kan lo camsak ringring a si. Tuihsun ni tiang khal Pathian in in kilkhawi vekin hmailam caan khalah Pathian zoh in kan feh ding ih, Pathian in in humhim peh vivo ding a si. Ngaitu zate Pathian in lo thlawsuah in lo humhim cio hram seh.